Komið sæl og innilega velkomin til þessara guðsþjónustu hér í Lindakirkju, bæði þeir sem eru hér viðstödd og eins sem að koma til, þeir sem að koma til með að sjá þessa útsendingu kannski síðar í kvöld. Það stundum talaði þetta jólastress og það var svona smá angi af því sem myndaðist hér rétt áðan þegar það var ljóst að ráterinn var eitthvað að stríða okkur. En þetta kemst allt í skila, þetta fer allt vel að lokum og hér ætlum við að vera saman og njóta góðrar samveru. Og eins og maður segir nú til dags út af svolitlu, þá fjall aðvenduhátíðin okkar í Lindakirkju niður að þessu sinni og ég sá einmitt á Facebook að þar rifjaði upp að fyrir 3 árum síðan voru hér 1000 manns á 4. sunnudegi aðventu á 2 aðventuhátíðum og en á aðventuhátíðinni þá höfum við haft þann sið að það er lesin upp falleg og góð jólasaga og fyrst að við verðum nú af aðventuhátíðinni að þessu sinni þá fekk ég nú góðan kórfélaga hér hann Eggert Kåper leikara sem er nú frábær upplýsari hann ætlar að lesa fyrir okkur jólasögu. En við erum ekki heldur með svona okkar hefðbundna lið hér í söngnum. Það er að Matthías Baldursson sem er nýráðinn í Hjallakirkju sem söngstjóri og tónlistastjóri þar. Og þið kannist þú við kannski þessana Áslaugu Helgu og svo Kristjana og Jó... Nei. Nei, ekki gera það. Ekki gera. Katrín. Ég hef náttúrulega að muna það, tengdamamma heitir Katrín. Já, þannig að það eru það Kristjana og Katrín sem eru með Áslaugu Helgu og Matta hér. En við skulum núna signa okkur og byggja saman hér í upphafi. Við segjum í nafni Guðs föður og sonar og heilags anda. Amen. Byggjum með orðum Hallgríms, vertu Guð faðir minn í frelsarans Jesú nafni, Hönd þín leiði mig út og inn, svo allri synd ég hafni. Og það er 4. sunnudagur í aðventu sem þýðir að búið er að kveikja á öllum 4 kertum aðventukransins sem kennd eru við spádóma, fjárhirða, Betlehem og svo í dag er það englakertið sem minnur okkur á englana sem fluttu boðskapin á Betlehems öllum fjárhirðunum. Og það er nú svona hefð, það er ákveðin svona kertasálmur sem að flest þekkja. En hér í Lindakirkju er annar sálmur sem er kallaður ljós friðarins sem er tengt þessum 4 ljósum aðventunar og nú ætla þær að sitja að syngja fyrir okkur og þeir sem að kunni textan endilega að taka undir. Sér hver drann og hjálpað okkur öllum.
Kannski segja að þessi kertasálmur sláði svolítið tóninn fyrir þessa stund hér í kvöld og það sem að sungið um að við munum á þessari aðventu eftir þeim sem geta þegið hjálp okkar á annan hátt. Ég ætla að lesa hér einn af textum þessa sunnudags sem að er úr Filippi bréfinu. Þess að segir Verið ávallt glöð í drottni. Ég segi aftur, verið glöð. Ljúflindi ykkar verði kunnugt öllum mönnum, drottin er í nánd. Verið ekki hugsjúk neitt, heldur gerið í öllum hlutum óskir ykkar kunnar guði með bæn og beðni og þakkargjörð. Og friður guðs sem æðri öllum skilningi, mun varðveita hjörtu okkar og hugsanir í Kristi Jesú. Amen. Svarta skugga Krakkarnir kúra í skjóli Hjá kerti í glugga Vindur, já, dansaðu vindur Er vetur og kuldi gefa nýjan þró Vindur, já, dansaðu vindur Vertu á sveimu Thank you.
Nú er komið að hann Eggert Kopper ætlar að lesa fyrir okkur söguna sem er gömul helgisögn Venslás konung en góða sem var konungur eða fursti í bæheimi á 10. öld. Og ég ætla bara bjóða þær að koma hér upp Eggert og lesa fyrir okkur söguna. Vetrarganga Venslásar konungs. Það var aðfangadagskvöld og Venslás konungur í bæheimi stóð við hallargluggan í glæsilegu höllinni sinni og horfði út. Eldurinn snarkaði líflega í stórum arninum á bak við hann. Venslás konungur var sattur eftir góða máltíð og stóri maginn hans var út þaninn. Gleðin skein úr andliti hans og honum leið afar vel. Það var langt síðan að honum hafði liðið eins vel og einmitt nú. Mjúk snjóbreiða lá yfir öllu og aldrei hafði verið eins jólalegt að litast við höllinans Venslásar konungs eins og á þessum jólum. Skyndilega sá Venslás konungur að einhver fórum snæfi þakta akran. Hver skildi vera ferð úti á sjálfu aðfangadagskvöldi? Hugsaði Venslás konungur með sjálfum sér og það fór hrollur hann þegar honum var hugsað til kuldans úti. Nú áttu allir að vera heima hjá sér í góðu yfirlæti og snæða jólamatinn. Venslás konungur starði út á akrana og sá einhverja þúst sem færðist nær og nær. Þetta gat svo sem verið eitthvert villidýr eða flækingshundur, nóg var nú að þeim. Síðan gekk hann að mataborðinu og nartaði í matinn. Hann gat bara ómögulega komið meiru niður. Þó langaði hann að bæta á sig búðingslettu, en það varð að bíða. Aftur gekk hann að glugganum og rýndi út í myrkrið. Þarna var þústin komin enn nær og nú sá hann að þar var maður á ferð. Venslás konungur kallaði í flýti á einn af þjónum sínum. Hver ætli sé þarna úti? Spurði hann og benti út gluggann. Þjónninn gekk að glugganum og starði út í sortann. Hann sá ekki neitt í fyrstu því stormurinn ætti aldrei sem fyrr og það kvein í öllu. Það var skollin á bylur. Þetta er sjálfsagt gamall bóndi, sagði hann loks stundarhátt og yfti öxlum. Sennilega Valdimar gamli í leitað eldi við því. Konungur fylgdist með manninum og veðurhamnum. Ekki vildi hann vera úti í þessu veðri. Þá varð hann hugsa til þess hvernig auðurinn hafði safnast að honum í höllinni. Aldrei þyrfti hann að skorta eitt né neitt. Matarbúrið var troðfullt og vínkjallarinn sömu leiðis. Hvar á Valdimar gamli heima? Spurði konungur. Hann býr langt í burtu, svaraði þjónninn. Af hverju spyrðu? Vegna þess að við skulum hjálpa honum, sagði konungur og sló kumpánlega á öxl þjónsins. Komdu með mat, vín og sæktu eldi við, skipaði hann. Við skulum elta hann heim. Hvað með gestina þína, andmælti þjónninn og var allt annað en ánægður á svip. Hann langaði heldur ekki út í veðurofsan. Jólahátíðin? Hvernig á ég geta fagna jólum, sagði konungur og stundi lítið eitt. Þegar þessi fátæki maður hefur ekki einu sinni efni á því að hlýja sér. Og Venslás konungur sagði aftur skipandi rómi. Komdu með mat, vín og eldi við. Ég vil að engin líði skort í ríki mínu. Í þetta skipti þorði þjónninn ekki að malda í móin heldur hlíti ummyrða laust. Saman gengu þeir snjóin í hnéspætur, konungur og þjónninn með fangið fullt af gjöfum.
Stormurinn gnauðaði og það sá vart út úr augum. Þjónninn var argur út í sjálfan sig fyrir að hafa ekki tekist að snúa huga konungs. Enn var langt í kofa bóndans. Brátt tók þjónninn að lýjast og smán saman dróst hann aftur úr. Yðar hátign, kallaði hann í gegnum storminn. Ég hrættur að ég komist ekki lengra. Ég úrvinda og fæti mínir eru svo dofnir að kulda að ég finn valla fyrir þeim. Ég hef aldrei verið neitt göngumaður og allra síst í veðri sem þessu. Venslás konungur nam staðar og hugsaði sig eitt andartak. Þetta voru nú meiri vandræðin. Hann vildi svo gjarnan hjálpa fátæka bóndanum. En ekki vildi hann hætta lífi þessa unga þjóns fyrir það. Hann var kominn á fremsta hlunn með að senda þjóninn heim í höllina þegar honum flaug dálítið í hug. Við skulum ganga þétt saman, vinur minn, sagði hann blíðilega. Farðu í fótspor mín og vittu hvort það hjálpar ekki. Þetta gerðu þeir. Þegar þjóninn fór í fótspor konungsins var sem hann brygði fæti sínum í hlýjan ullarsokk. Fótspor konungsins verndu hann og nú auðvelt að ganga í snjónum. Honum leið vel og nú fannst honum sem hann gæti gengið á enda veraldar. Þetta var alveg stórkostlegt. Brátt komu þeir að kofa bóndans. Valdimar gamli trúði vart sínum eigin augum þegar hann sá sjálfan konunginn við dyrnar heima hjá sér. Aldrei hafði hann jafn tíin gestur stað við dyr hans og það á sjálfu aðfangadagskvöldi. Undrun hans var enn meiri þegar konungu lagði gæfir fyrir fætur hans og hrópaði hátt. Matur, vín og eldiviður og gleðileg jól. Valdimar bóndi horfði á matföngin og vínið og var alveg dolfallin. Hann þakkaði fyrir sig og tók síðan hressilega til matar síns. Aldrei hafði hann fengið eins góðan mat. Sagan af Venslási konungi hefur orðið mörgum hvatning til að gefa gauma þeim sem minna mega sín. Gefa gnægtum sínum til þeirra sem eru þurfandi. Þakka þér innlega fyrir en að fallega lestur ekkert. Við skulum syngja friður, friður frelsarans. Bye.
Venslás konung, þessi saga sem Eggert lasir á hann er vel þekkt og ævagömul og meðal annars sem sálmur sem var ástur á 19. öld og við lag sem við þekkjum í rauninni í allt öðru samhengi þó að þessi jólasálmur. En fyrir allmörgum árum komu hér félagar úr lægjumsklúbnum Baldri frá Seltjarnarnesi og svona skoðuðu starfið okkar hér í Lindakirkju og með í för var öldungur sem að ég spjallaði við svolítið á eftir og hann sagði mér í óspurri fréttum ég hef nú ort sálm, sagði hann. Og ég spyr hann út í það og hann sagði mér þá að hann hefði heyrt svo fallega sálm þegar hann var í námi út í Kanada og hann hefði bara mátt til með að yrkja sem sagt, íslenska texta við og hann hefði ákveðið það að herma lagið upp á Þorlák helga og er Þorláksmessa bara eftir þrjá daga og ágætt að rifja þá sögu upp. Þá notaði hann þessa sögu Venslásar konungs og hendið þetta upp á Þorlák biskup helga í Skálholti sem var uppi tveimur öldum eftir Venslás og fékk strax það orð á sig að hann væri heilagur maður og var tekin í dýrlingatölu bara 5 ár eftir döða sinn 1198. Og hann sagði mér þessi maður að því miður þá hafi nú verið farið að syngja sálmi hér á Íslandi með allt texta þannig að Þorlákur biskup átti bara ekki séns í barnið í Betlehem og þetta er sem sagt við lagið Bjartir yfir Betlehem blikar jólastjarna. Og en hann sagði mér að þessi sálmi væri eingöngu sunginn á einum stað á Íslandi einu sinni á ári. Það er í Skálholti á Þorláksmessu. En þetta er svo vel ort hjá öldungnum Sturlu Friðrikssyni, erðafræðingi, sem að lést 2015. Og þannig ég fékk Eggert til að lesa þessa þýðingu hans líka á sálminum The Good King Venslas. Gjörðu svo vel. Þorlákur helgi, komi jól með kólgu hríð, krapafærð og elgi. Þá var uppi á þeirri tíð Þorlákur hinn helgi. Vetrarmáni bleikur brann, braust í skýja reki. Geislum laust á lúinn mann sem leitaði að spreki. Biskup leit skjeldan skjá. Skjótt hann manninn kendi, honum verður liðað ljá, lík og náðar hendi. Heima bíða börnin mörg, búið hans þrotið, veitið þessum bónda björg, berið ljós í kotið. Takið reykta síðu af sauð, súra bringu kolla, lunda bakka, laufabrauð og lifrar pilsu holla. Á eldin berið birkilurk, bærin hans svo hlýni og gleymið ekki að gefa slurk af gömlu brenni víni. Nú ekki ferða fært fyrir skepnur neinar. Það engum úti vært, ansa biskup sveinar. Fetið þá í fótspor mín fram hörsl og klaka og drekkið meira messu vín mun þá engan saka. Biskup undan öðrum fór, ylur var í spori. Það var eins og þegar snjór
þiðnar burt að vori. Þannig góðum gengur vel sem gefa mildi sinni. Heiðrum göfugt hugar fer, höldum Þorláks minni. Yes. Og með sama hætti og Venslás konungur og þessi helgisaga tala til okkar að þá er það sömulegis þessi sálmur sem minnir okkur á að halda Þorláks minni. Það merkir í rauninni þetta að taka jólaboðskapin inn. Boðskapin litla barnið, fátæka barnið sem fættist og Guð sem gerði sig háðan umunum manna og minnir okkur á að annast hvert annað og ekki síst á þessum tímum. Skulum biðja saman. Góði Guð, við þökkum þér fyrir að við getum komið saman með þessum hætti. Við getum glaðst ef við komum þinni. Við getum verið friðarboðar. Við getum breytt út gleði, við getum stutt og við getum hjálpað og við getum gefið af þar sem við eigum knektir. Það geta verið í þessu mörgu formi og viltu minna okkur hvert á annað. Minna okkur á þau sem að þurfa á okkar hjálpa að halda og okkar stuðningi. Við felur okkur sjálf. Við felum þessi framöndan er á heilari hátíð hvernig sem hún fer fram. Opnaðu hjörtu okkar fyrir friði þínum að friður jólana megi gista okkur öll. Við felum þeir bænirnar okkar í bænirni sem þú kendi sjálfur og við byggjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn. Tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vor daglegt brauð og fyrir gef oss vora skuldir, svo sem við er og fyrir gefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Og áður en lengri haldið, þá langar mig til að segja frá því við höfum á þessari aðventu vegna aðstæðna verið með streymi allar helgi stundirnar hér á sunnudögum aðventunar hafa verið hér streymi. Við höfum haft húsið opið fyrir þau sem hafa mætt og allt hefur þetta nú verið innan marka og bara dásamlegt að sjá ykkur öll sem hafa komið hingað í kvöld til kirkju. Ég ætla að nefna það með þó fyrirvara með aðfangadag. En svo hefur verið auglýst í blöðum hér í Kópavogi að þá stefnum við að því að vera með kirkjuna opna hér til helgihalds og við ætlum aðeins að bregða út af vananum, vera með aftansöngi klukkan 5 en ekki 6 eins og venjulega og það eru allir velkomnir svo framalega sem að þau geti syngt fram á hraðpróf. Við erum ekki að skipta kirkjun upp í neðan sóttarnarhólf þegar þau eru velkomin sem geta sýnt fram á hraðpróf. Og við ætlum að vera klukkan 5 og klukkan 11:30. En þetta er sagt með fyrirvara. Við vitum að við fáum einhverja breytta reglur á þriðjudaginn og við sjáum hvað setur og bregðumst við bara í samræmi við það. Og takk ykkur innilega fyrir stundin í kvöld og við skulum heyra gleði og friða jól, ekki satt. Þá nýfættur Jésús í jötunil á, við mögum ekki gleyma Jésú. Syngjum öll saman.
það stendst nú ekki til þess að aðeins að segja frá þetta var einn af mínum uppáhaldsjólasálmum þó ég hafði næstu verið búin að gleyma honum að þessu sinni og mér þykir sérstaklega vænt um hann vegna þess að sá sem þýtti þennan sálm reyndar úr norsku þó þetta sé upphaflega ensku sálmur ég var Björgvin Jörgensson ég kynntist honum ágætlega þegar ég var prestur á Skagaströnd þá var hann þar á elliheimilinu og bjó lengst á Akureyri en var svona síðustu ár þarna á Skagaströnd vildi vera í nágrinni við dóttur sín og tengdason þar og Björgvin sagði mér það að þessi þýðing hún kom til hans einhvern tímann sko hann og konnans voru bæði mikið tónlistafólk og á jólanóttina var mikið sungið á heimilinu og þau tvö sátu við píanóið hann á fiðluna og hún spilaði á píanó og sungu saman og hún var farin inn að sofa og hann var eitthvað að dorma áfram og rekst á nótur af þessu sálmi á norsku og hann sagði að þetta var svo einkennilegt ég hugsaði ekki þetta bara kom til mín, textin kom bara leið og ég las og ég skrifaði bara jafnóðum og þetta var svona svo sterk upplifun að hann gat ekki stilt sig að fara inn og vekja konuna sína og þau sungu saman þennan fallega sálma á íslensku á sjálfri jólanóttinni fyrst ég mátti bara til með að segja þessu sögu en nú skulum við rísa fætur og við skulum þykja blessun drottins drottin blessi þig og varveiti þig drottin láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér sinn frið í Jesú blessaða nafni. Amen. Þá skulum við fá okkur sæti og við skulum syngja bara með þeim ef okkur leifist gleð og friðar jóli. Ég held að við þekkjum öll þegar fallega texta Magnús Eiríkssonar. Geta ekki allir haldið gleði
förum hérðan í friði Guðs og þjónum drottni með gleði. Takk fyrir þessu.